Maškar o milionja okolendar so sine, tane hem ola ka oven dživde. Kerindoj hizmeti e Allaheske azze ve dželle, hem o sledibe e Muhammedeskoro primer. Okola kola so prifatinena te oven leske svedokija hem pomagačija. Isi jekh dživdipe so ka ikerel e Resuleskoro nuri, agjaar sar o čunut ikerela o nuri e khameskoro. Akava tano o dživdipe okoleskoro keda o birimo e Allaheskoro Muhammed, sallallahu alejhi ve ali, bijandilo, lela le ki angali, pakjargja le ko kolin leskoro, hem dengja leske anav. Akava tano o dživdipe okoleskoro, kova nikeda na cidingja po vilo taro Muhammedeskoro okolin. Akava tano o dživdipe okoleskoro, kova pe vastencar mukhlja e Muhammedeskoro blagoslovimo hem čisto trupi. Okova kova kerkipaja rungja upral e pejgambereskoro kaburi. Ov pendžarela le e pejgambere taman pe kalbea, hem mangela le sa leskere dživdipaja. Akava tano o dživdipe okoleskoro, kova so leskoro vakti nakhela šehidlukoja, vakerindoj nane aver Devel sem o Allah. Hem o Muhammedi tano robo leskoro, hem leskoro pejgamberi. Imam Ali ibn Ebu Talib kerela lafi taro Muhammed, sallallahu alejhi ve ali, Allaheskoro pejgamberi. Ja Rab, tu so buvljargjan i površina, hem so ikerea o vazdipe stvoriteli ruhengoro, hem lengoro tabijati bahtale hem bibahtale. Bičhal o najšuže salavatija, najuzvišime selamija, upral o Muhammedi, tiro robo hem pejgamberi tiro. Ov tano pečati okolenge so sine anglal leste. O phravdipe so sine phanlo, bičhaldo čačipaja e čačipaske. O takati karši i nepravda so čhinela čačipaja o hovajbe. Sar sine pharipaja učhardo, agjaar phiragja ikerindoj o farzi tiro. Hem agjaar te voljaja džala sine anglal, bizo te khedel pe pre, hem te ovel slabo ki tiri odluka. Šunindor tiro vahi, ikerindoj to mesaži. Anglal džala sine tire kelamencar, napredungja tire voljaja. Sa dži keda na thargja i jag okoleske so rodela. Hem nurlandingja o drom okoleske so tapkingja ko karanluko. O vile tane leske uputime, palo lengoro iskušenje. Čhivgja o išaretija jasno, hem o nurlandime šartija. Ov tano odova so ikerela zorale odova so bičhalgjan. Čuvari taro barvalipe tire džandipaskoro. Tiro šehidi ko sudno dive. Tiro kelami e čačipaskoro hem pejgamberi e manušenge. Ja Rabbi, ker leske bulo than ki tiri senka. De ole šukaripe tari tiri hedija. Ja Allah, ker učeste leskoro kher upral sa o khera. Baljar o najbaro stepeni leske ki tute. Leskoro nuri pher, hem nagradin le o sebepi so ko than angja to pejgamberluko primingja o šahadeti tiro. Hem ov zadovolno taro leskoro kelami, soske leskoro kelami tano taman, a leskiri uputa jasno tani. Ja Rabbi, ker amen hem ole bahtale dživdipaja, stalno ko šukaripe pherindoj i želja tare tire hedije, so rahatinena o kalbija. Keda dobližingja pe o dakiko te nakhel e Allaheskoro bičhaldo, sallallahu alejhi ve alihi ve sellem, irangja pe e Imam Alijaske hem vakergja: Ja Ali, muk mo šero ki ti angali, o hatri Allaheske. Keda ka iklol miro ruhi, Pipin hem ker mesko tiro sifati lea. Iran man tari kibla, izvršin akava so vakjarava tuke. Hem ker dova sar angluno taro manuša. Hem ma muk man dok na parunea man, rode sabri taro Allah. Imam Ali čhivgja leskoro šero ki pi angali. O pejgamberi sallallahu alejhi ve alihi našalgja po sves. I Fatima ali paše leste hem dikhela leskoro nurlandimo sifati. Olakoro dišibe tinangja dukhencar akava ki dikhlja. O pejgamberi sallallahu alejhi ve alihi ve sellem phravgja pe jakha hem vikingja e Fatima. Oj ali paše leste, hem vakergja lake ko kan. Olakoro muj asandilo, keda phengja lake oj ka ovel angluni so ka resel pe lea ko baro havdi, ko dženeti. Imam Ali alejhi selam parungja nurlandimo trupi tare birime maškaro najbirime. Pomožingja le o Abaz, leskere čhavencar, Fadlea, Kulsumea, Usamea hem Šukranea. Svako delo taro teni leskoro nakhagja leskere dugačko vuneno džubaja. O manglea, so sian pomanglo taro mo dad hem mi daj. Uzvišimo dživdipaja hem meribaja, vakergja o Imam Ali alejhi selam. Uzvišimo sian dživdipaja hem meribaja, sar dživdo te ove, samo na dišinea, ama tiro teni pherdo tatipaja. Baši o časno pejgamberi sallallahu alejhi ve alihi, hem o sledibe leskoro, Imam Ali vakerela: Čačipaske baši o pejgamberi, o rahatluko hem salavati te ovel upral leste, hem leskoro ehli bejti. Dovolno tuke dokaz, hem primer tari akaja dunjaja hovavni. Lakere strane sine khedime leske, a buvle sine javerenge. Adaleske sledin tire pejgambere, čisto, bizo nisave mahane. Primer tano okoleske soj ugledno, i nada okoleske kova o nadibe rodela. Najmanglo taro manuša tano odova, kova lela o primer taro pejgamberi leskoro. Hem phirela palo leskere tragija, dandarela sine i dunjaja taro kraja lakere. Hem na dikhlja pherdo dikhiba ki late. Taro sa o manuša sine čalo, sarinendar ki dunjaja hem čučo vogi leskoro sine. Ponudingja pes leske akaja dunjaja, ama te prifatinel odbingja. Keda bi džanela kaj o Allah jekh buti mrzinela, hem ov adaja buti ka mrzinel. O Allah keda peravela nekaskiri buti, hem ov peravela odeja buti tele. O Allah keda dikhela nekaskiri buti tikni, ov da dikhela leskiri buti tikni. Ako mangea odova so o Allah hem leskoro pejgamberi mrzinela, hem smatrinaja baro keda o Allah hem leskoro pejgamberi smatrinena tikno, akava dovolno ulajbe taro Allah hem phagibe leskoro emri. O pejgamberi sallallahu alejhi ve alihi, tabijati leskoro te bešel ki phuv hem te hal sar robo. Leskere vastea popravinela sine i sandala leskiri. Ka sivel po šej, ka uklel ko her bizo ništo čhivdo. Tabijati sine le nekas te čhivel palo peste. Jekh puti dikhlja perde slikencar anglal piri soba, hem vakergja jekhake tare leskere romnja: Cide taro me jakha, se čačipaske keda dikhava i perda setinava man ko šužipe akale dunjajakoro, hem o ukras lakoro. Agjaar iranela sine po vilo tari akaja dunjaja, o setibe ki late hem o miris lakoro. Mangela sine o ukrasija lakere te na oven anglal leskere jakha. Agjaar da na mangela sine te lel o šej e dunjajakoro upral peste. Te na lel o dunjaluko sar than stalno te živinel. Hem te na ovel leske nada, olate daimen te ovel. Adaleske cidingja sa taro fikri leskoro e dunjajatar. Cidingja la taro po kalbi hem o jakha leskere. Eke agjaar, keda nekoj jekh buti mrzinela, mrzinela dikhibaja hem keribaja latar lafi anglal peste. Čačipaske ki osnova e pejgambereskiri sallallahu alejhi ve alihi, sa so ka vakerel taro lošnipe akale dunjajakoro. Hem bokhalo sine pe najpaše amalencar, a o ukrasija akale dunjajakoro, hem taro pašipe leskoro lencar. Ačhola sine dur lestar. A akana, Neka mislinen pe gogjaja asavke manuša. Dali o Allah častingja adalea e Muhammede sallallahu alejhi ve alihi, jase ponižingja le? Te vakergja da o Allah ponižingja le, vallahi ov hovavela. Te vakergja da o Allah počastingja le, neka džanel da o Allah javeren ponižingja, hem cidingja le taro odova so sine leske najpaše taro sa o manuša. Okova so na dikhela ko pejgamberi leskoro, hem na phirela palo korakija leskere, hem na khuvela kote so ov khuvela, nane te ovel zaštitimo taro propast leskoro. Čačipaske, o Allah kergja e Muhammede, sallallahu alejhi ve alihi ve sellem, o paluno sati leskoro, so anela šukar haberi ko dženeti. Opomenuvači baši i odmazda, ov bokhalo mukla akaja dunjaja, ama sigurno khugja ko ahireti. Na čhivgja nijekh bar upral aver bar, sa džikote na gelo pe dromea, hem odazivingja pe ko Gospodari leskoro. Ah, sar tano baro e Allaheskoro rahmeti, hedije kergja leske. O šefaati so sledinela le, hem o šefaati palo leste so phiraja. Ov thargja o fitili okoleske so rodela i jag, hem čhivgja išaretija sar nuri okoleske so sledinela le. Ov tano pouzdano hem poverenje tuke, svedoko tiro ko sudno dive. Resuli tiro sar rahmeti, hem tiro pejgamberi sar rahmeti. Len pouka, o tumen robija e Allaheskere. Hem setinen tumen odolea so sine o dada hem tumare phralja, soske ola trebena te nakhen o računi. Vallahi, tumaro veko nane baro palo lengoro hem nane but berša so nakhle maškar lende hem tumende, hem na sien dur taro vakti, keda sien sine ko kičme olengere. Vallahi, odova so o Resuli vakergja: Ake avdive hem me vakerava tumenge. A so šungen avdive, nane minimo okolendar so šunge erati. O jakha kola sine phravde olenge, hem o kalbija kola so sine kerde olenge, ko vakti isto dendo tumenge ko akava vakti. Vallahi, tumen na džanena so ola džangle, hem ništo nane tumenge dendo odolestar so ola sine cidime. Čačipaske resla tumen o taksirati, sar i udica so pakjarela pe o trujal, hem i udica so hovavela tumen. Ma te hovavol tumen ko odova so o sledbenikija cidime olatar. Odoja tani senka pružimi dži ko odredimo vakti. Leskoro than tano najšukar taro sarinengere thana. Leskoro koreno tano najplemenito taro sa. Leskoro than tano najšukar taro sarinengere thana. Leskoro koreno tano najplemenito taro sa. O vile hasreteskere tane naklonime leske. Olenge o Allah rangla džehenemi daimen, hem ačhavgja lengiri pobuna. Odolea pašargja olen sar phralja, hem ulavgja okolen so sine ko skup. Olea vazdingja okolen so sine tele, a ponižingja okolen so kerge lafi. Leskoro kelami jasno tano, a o kjutibe leskoro tano sar kelami. O Allah bičhalgja e Muhammede sallallahu alejhi ve ali čačipaja keda o vakti e kijametoskoro paše avela, a o ahireti gotovo isto resela. Keda o nuri karanlukoja menimo palo o nurlandibe, o Allah kergja le poruka leskiri hedija leskere umeteske. Nilaj ko vakti leskere manušenge, uzvišimo okolenge so podržinena le, hem čast baši o pomagačija leskere. Ko than angja sa so sine leske naredimo, hem angja o ajetija taro Gospodari leskoro. Ake agjaar, o Allah prekal oleste cidingja o puknotine, spoingja o naklonost maškar o šukar manuša. Palo odova so ola sine len dušmanluko ko okolin lengoro, hem i mržnja hor ke lengere damarija. Okola amala so sine poverenikija leske, ola džanena: Ni jekh dakiko na cidingjum man taro pokornost e Allaheske hem leskere pejgambereske, sallallahu alejhi ve ali ve sellem. Hem džanena mire takatea, kova so o Allah hedije dengja mange. Podržingjum me dživdipaja ki prilika keda o hrabra iklona ko pre tergjona. Keda o pejgamberi sallallahu alejhi ve alih nakhla akaja dunjaja, čačipaske leskoro šero sine ko mo okolin, hem leskoro paluno dišibe, tinangjam o vas, hem lea nakhagjum o sifati miro. Me obavingjum leskoro sallallahu alejhi ve alih ve sellem nangjaribe, a pomožingje man melekija. O kher hem i avlin sine pherdo džematea, džikote jekh džemati bešela, a jekh džemati uštela sine. Me kana tinanena sine taro glasija lengere, bičhalindoj salavatija upral leste. Sa džikote na paringjum le ko kaburi leskoro. Adaleske, koj leske podostojno mandar, dživdo hem mulo. Razmislinen tumare fikrea, hem tumare nijetea iskreno te oven, ki borba karši dušmanja tumare. Ake akaleske, hava sovli ko odova soj tano asavko, so nane aver Devel sem o Allah. Me sium čačipaske ko drom e čačipaskoro. A ola tane čačipaske ko drom e dalaleteskoro. Vakerava odova so šunena, hem rodava oprost e Allaheskoro mange hem tumenge. Me dade hem me daja kurbani tuke dava, ja Resulallah. Tire meribaja čhinavdili dunjaja taro pejgamberluko. O vahi, o ajetija. Havajatar so na sine čhinavde okolendar anglal tute. Tiro položaj karši amende sine posebno. Tuke mazuni sijam, hem potužno averendar. Tiri tuga tani sarinenge hem ulavaja ola maškar amende. Te na naredine sine o sabri, hem te čhinave amendar o rojbe. Niked nane sine te čhinava o asva taro rojbe. Hem i dukh akaja nane sine te čhinavel. Hem o slabost te ovel čhinavdo. Hem adava tano but hari tari tuga amari, tuke, ja Resulallah. Akava tano odova so našti iranela pe, ni našti te odbinel pe. Hem o dad, hem i daj kurbani tuke te oven. Lipar amen tire Gospodareske, ki godi te ava tuke, ja Resulallah. Čačipaske koj tane poslušna e Allaheske, azze ve dželle, hem e pejgambereske, sallallahu alejhi ve alih, ka ovel maškar okola kola o Allah odabiringja len taro blagodatija upral lende. Pejgamberija hem okola kola na cidinge pe taro čačipe. Hem okola soj dživdipaja šehidija i tane, hem o pravedna. Ah, savi šuži družina akaja. Asavki tani hedija Allaheskiri. Hem nikoj na džanela odova so o Allah džanela.